Morning. Tini khe aswk dini pore ang nahadi tam twi achukjak. Mat, exercise mat twi achukjak. Tini Sunday ba kisa exercise rok khaisubano. Tuition kwrwi ba chwrairokni hin tongmani, chwrairok miya phaiya wngmale tini sokphai rok phailaio ba hinkhe. Tabuk bono se ma phuru borokni exercise rok susuk. Haikhe ma exercise rok ma khaiya ang. Ani bagwi teibo sori hamya bari bai khenani. Komorai rok wngsukha. Agi sikla tongphuru nogo aram khe samung bo kwrwi exercise khai tongo haino. Hinkhe tabuk khe kaijakmani pore somoi kwrwi wngwi aswk exercise rok khai manliya. Amoni bagwino kaijak bwrwi rok ruk rom baio. Exercise rok khainani time maya, khai maya hinkhe ba. Hinkhe tini kisa khainani hin tongmani ko buino jak. Tabuk kisa khainai pori sinai ta. Tini boro sok paikha sa, ha? Tetu, nwng tini boro sok paikha berainani. Tetu. He, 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 he. Ama! Abo no naio, handset no naio, kiru. He, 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 he. He, he. Thangpaikha. अभी हम लगाने वाला है शिमला मिर्च। शिमला मिर्च का दाल। Podi, kadi, khabi podi, ang. O top khe, mo bai, tei kaisa top. Duita top. Chwng 30 taka kaisa, ai, kaisa 35 taka, kaisa 30 taka hwnmani, chwng duita 50 taka twi phai. Kelkodom dahan, kelkodom dahan, ang bono bung kha komai ase, sini rok rimo, ang kaisa phaisa mano phaio, masao. Mukutung chai mano, mosing chai mano, hwnkhe bazar chai mano, bui bosong chai mano. Thogo, wakre hai, agoi, wakre bahai bango, kaisa gana ri, sar kaisa bahai bango. Amo agora chani pitini, bama agora rona thang. Obo khe bo okra red, tabuk bono dudh bai khe rwsinai. Khai dudh rwgwna. He? Adar godar ang tokha to sijak liya. Ta khe oro mo rwsinai ta. Jemlini kaisa iko, ani kaisa. Sinaroni ama iko khurui naimani hapari thokani khurui naimani manwi ririkha thapsuk. Somre rikha oro kisa. Tabuk rwgwi tongo. Belai khe kha belai sumukha. Oke, matkhe pena tabuk sanani chwng. O ano khe magnangjak sukha ang pona bwsa bwsa mang. Babu song rom laio, dara bai bong pukhrini. A sainai khe serwi tongkha. Tamo khai tong bai, ang khe kobor age bwkhwnai sipra prangjak. Hwnkhe tabuk khe diboni twi rok tubu painai. Haino aswk tongo ang khe. Mairok chaya kho, sati ta bai chokha mai chaya kho. Ama song khe chai tongkha. Khe gadung bo abui dong hwnkhe bo chaya kho. Rubber gulugwi tongo, ta rubber twi phaio. Khe bo naisik tongkha hwnkhe bo bai khe chaisinai. Ama babu bai ni bwsajwk khlai borok khe chai tongo tinjono khe. Hwnkhe nono a nogo tam barwi tong phunukgwi naidi. Kisa kisa se bar kho, pura barya kho, kisa kisa pepla kha ta. Naithok ta bo. Naisik di. Bwkhwrwi ri tongkha mo bebak kiyok bai ani. Bwkhwrwi rwbai khe joto no. Nokho koboljak. Mo kiyok bai phuru khe naithok naithok wngo. Ani khum barkha, ani khum barkha, bwsai naithok naithok barkha. Dakti dakti thar bai tei bokhorok bokhorok bali, hwnwi bwkhwrwi, o bwkhwrwi sano. Sosai kala thang, bwkhwrwi thupsa bwkhwrwi. O saka o ri kala khe soi thang. Le. Klep klep tamno hwn. Kele kele bra. Tini khe chwng guri mani aswk khe lerkha, tal poito ma pasa kana sidi ko. Tal kaham ma khe pasai tongkha. Tei khe chwng hor se wngnai kha. Gadong. Nasikya, ba, borok torma se bose. Bose nasikya kini.